Seus cun Lia Careddu chi immoi s'at a scoviai unu pagheddu de cust'òpera misteriosa chi depit presentai ocannu in su Teatru Massimo, aici est o Lia? Una una de is cosas, de tantis cosas chi depeus fai. Cussu chi mi riguardat, fortzis, poita no ddu scireus ancora chini ddu at a traballai, poita ancora seus seus arrexonendindi. Est unu spetàculu, su chi scireus de seguru est ca su s'òpera est iscrita de de Michela Murgia, de nou, e e sa regia at a essi de Marco Sanna, chi est unu regista giovanu de Sassari, e su de chi at su at a chistionai de una cosa meda importanti chi si riguardat a totus, chi est praticamenti su riciclu Usu custu termine, purtroppo, questo neologismo sardizzato, questo riciclo, che è una parola brutta però su cumenti cumenti si podit nai in sardu riciclo, cumenti si at a podi nai? Manigiu nou. Manigiu nou, beh, duas dus fueddus ci 'olint. Eus fatu su giru. Seus prus arricus. Eus fatu su giru. Allora, su manigiu nou de de cosas a is calis seus meda meda atacaus, meda afetzionaus. Est una cosa meda misteriosa ancora e non ndi scideus meda mancu nosu poita est totu de iscriri e sa cosa interessanti est ca dda ca dda scrieus impari cun Michela Murgia, cioè issa dda scriit, però nascit cun totu totus is chi ant a partecipai, praticamenti totus is atoris e su regista, at a nasci custu cust'opera e custa est sa cosa interessanti e sa novidadi de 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 custa naraus de custa creatzioni, bah. Andat beni, abarraus unu pagheddu in su misteriu, fadei cosas bellas e spereus beni. S'unica cosa chi scireus est ca imoi depeus torrai a cumentzai, depeus torrai a fai Incendi, Su spetaculu chi eus fatu s'annu passau po su festival de filosofia ddu torraus a fai poita ddu doveus portai a Milano, al piccolo teatro di Milano e quindi imoi seus torrendi torrendiddu a apariciai, torrendiddu a preparai poita ca si depeus presentai in maniera dignitosa, in maniera giusta. Andat beni, fai cosas bellas. Grazie, a bosatrus puru. Augurius, augurius chi totu si andit cumenti disigiais. Deus bollat.